Bhearraigh le mná Corcaigh an Craobh ach hepartha aon dulchan cainne dhéanamh I gréamh na mún, nuair a chaileadar in Ciarí, Tiberdarn agus Perchlárige, in grúpa amíocht le Perchlárige agus Ard Mhacha an naróchló tacht chú héin a gréamh na hÉireann. Ina gcuine I barci rian ag an deir seachtaine bhí champíní uile Ard Mhacha. Brian Tyres is Michelle Ryan a Haman Trátarachta. Seán Kelly tá Corcaigh Corcaigh Aoife McCoy. Sinné agus sin an rud an ceiste bhí an raibh an Craobh ag marcáil Amy Tá sé diste go rééis an Amy Mac an haring eile agus cadile bheith chun ach cúil I gúine barragan líontáin. Tá sí seo marach. Well tá sí ar náiste bhríonn sin an rud agus is cé cad é mar críochar sin an buntáiste a bhfuin leis an trab agus immer freis an bhí pas cúca cuaí ní raibh aine in annaí is stoppa bhí si cóná dúrtha ar an rúthir sin agus bhí sé fé an suas ní raibh a coolar aontaí gan áras é sin ba críoch an sco. Na Cambridge sé sí leanna uint. Fósa cé. Áine Terry O'Sullivan tá níocht sa níos a bhart a bail cúlann sa go dain ach an trasnáin glanta scór bra. Amy Mackin agus buaite garad ach buaite stig bhfuil Calais an son Caroline O'Hanlon. Nis mar sin agus tá sé rá gur duineach Calais sin agus tá kick éirice a teachtan sa de Ard Mhacha agus nach aite. Bhí Amy Mackin a túr Buaicphointí de hitan a híreach garad. Well, níoach si dul sirsir ó thuigna ó Yasan son. Agus déad hir Amy Mackin atá go bach chuthasa, tá sí go díal chuthasa cúil eile Ard Mhacha. Well de gná chuirfá de cheachar sin I a chuir isteach sa léinn daoine táin bhd fécar sin críoch den scá ó Amy Mackin a rís agus crutha ag Caroline O'Hanlon. Marley dulisteach mar lánta sí. Techt an Ias Kelly Mallon a réist tite Garad mátá ach tá botún bhfuil mapa botúna agus se seilteile tá tríú cúil feachtaige Amy Mackin. Sin do creite nach bhfuil a bhríonn cúil glóite a rís, but caiimiid fécar sin an seans a bhí ag Kelly Mallon sin per atáson agus rinne Sarah Murphy go ach ar an drochar tháinig sí amach I dro na himóí Ard Mhacha agus cé eile bhí ann. Bhfuiltí garad agus Said McGoldrick at go leor tá Amy Mackin hir a cosint de láthir nóire McCleary ag sin sár scór ag McCleary sin héanana trí sa bheachtas an isice. Ialach an cín ina póca techt leistigh den giadanna Amy Mackin ar I lechircol an son lena citóig agus a lehéad a ragra Pointe nó tála ag Ard Mhacha. Agus seachún ar I bhreithún sa Emily Drws agus tá luas an isice Mackin chun díomháilianamh. An Pheil seoltaisteach pas álaigh chofada le Amy tá Mallon leistigh tramar sin ar sa Kelly Mallon an pointe tóca bhfuil sin glúiseacht an léad arlamsa. Rís gan éon ánartha fnacht an gicsa ar tóca go tappaigh agus déanta go deasa Amy Cork isteach ní Cork seachún Amy Cork na ríist an féidir duine dearnach a chur dégus tá sé buint isteach sa chóil neidir bhí Amy Corcoran nó Lia Hallan céad a bhranamid an cúil ach cúil na Corcaigh. Cúil tábhachtach agus cúil má ceapan gur bheith Lia Hallan leis an teangaháil dearnach fécar sin ar Amy Corcoran ag big brise isteach agus se tháinig fécar sin a rís tháinig an Líró trasna sin go dtíreach Lia Hallan cinnte. Yes, leis an teangaháil agus cad é mar tionchar bheith céir an cléir ó tháinig isteach. Caroline O'Hanlon. Siagarí Pláín Mackin a dtíreach túirt féin dá féinte agus a bhfuil bhartíontacha scór gá féinte ag Pláín Mackin. Go bhfuil si inúil ar imirt an le bhéal sa néis raibh réib a rípageistin san ní raibh agus a bhfuil Grace Ferguson an lína lechúil seo ar aus ar fad ag Ard Mhacha bhfuil cúil díanach tá go hálann ar fad neadathe sa chúin son is tólim gur bí Craobh McAnally ag críochnaigh. Sin é go dtíreach fécar sin na himhreacha bhí si down Ard Mhacha ní raibh si down de Corcaigh agus scaipí don líra. Séis dóibh gan teachtas an grúpa an irig tá anna hasach Corcaigh le feachtas an grúpa im líana
thought the first half we came out with good momentum, good intent. Has to distribution to Amy Mackin, Haring Alex, Cadilivahone! Because I did hear Amy Mackin, a talk about Hosa, Hashi Goodil Hosa, Agus Shashansele, Tag Trio Cool Fachtige Amy Mackin. We built that connection with the whole team, especially with Kelly, Caroline, Aoife. Tá Lewis and Michigan Mackin on Fed short as just pass all the cup out the Amy. Obviously, if you have a sister playing, it makes it a wee bit easier, but yeah, I think we're always trying to build them connections throughout the squad. Shin Gluashacht unlaid Darlamsa.